Enw i ydy Catrin Glyn a dwi am ddeutha chi am y pethau sydd wedi digwydd yn Llŷn yn sgil Cronfa Natur Llywodraeth Cymru. Drwy weithio mewn partneriaeth a llawer o sefydliadau yma yn y Penrhyn, ein gobaith ydy datblygu dealltwriaeth well o'r tirlun, y tir a'r môr. Un o'r prosiectau ydy prosiect Dull Ecosystemau Morol, sef prosiect yn Llŷn sydd yn trio cael y cydbwysedd rhwng yr ardal gadwraeth a'r diwydiant pysgota. Un agwedd o'r prosiect fydd edrych ar sefyllfa sbwriel yn y môr ym Mhen Llŷn, drwy weithio gyda'r pysgotwyr gobeithio. A be fydda ni'n drio ddarganfod fydd, gweld o lle mae'r sbwriel yn dod. Ydy o'n sbwriel sydd yn cael ei weld gan y pysgotwyr yn y môr? Ydy o'n cael ei glymu yn ei rhwydi nhw ac yn bod nhw'n ei godi fo fyny? Neu ydy o'n sbwriel sydd yn cael ei wllw neu golli gan y pysgotwyr eu hunan? Wedyn dyna da ni'n mynd i fod yn edrych arno fo a gweld sut fydra nhw ella gyfrannu tuag at y sefyllfa a gwella'r sefyllfa yn Llŷn. Agwedd arall ydy, da ni'n trio ymchwilio i weld beth yw'r broblem o ran Llanbedyddiol a Dolffiniaid yn mynd yn sownd i rwydi'r pysgotwyr. Da ni'n siŵr os oes problem eto, ond os oes, da ni'n chwilio am ryw fath o declynnau fedru roed ar y rwydi fel bod nhw ddim yn mynd yn agos a fysa hynny yn amlwg yn lleihau y broblem. Da ni wedi symud ar draws yr arfordir rwan a da ni ymhorthu'n Llaen i ddangos prosiect arall ydw i'n ymwneud â fo, sef gwarchod morwell Porthyn Llaen. Mae gennym yr enghraifft orau o forwellt yma ym Mhorthyn Llaen yn Mhrydain i gyd, ac mae'r morwell yn gynefin arbennig o bwysig i nifer fawr o bysgod. Rydym yn adeiladu ar waith sydd wedi cael ei wneud yn barod gan ardal o gadwraeth arbennig Pen Llŷn a'r Sarnau. A'r broblem sydd wedi ymddangos ydy fod rhai angorau wedi bod yn creithio gwely'r morwell ac yn creu cylchoedd o greithia lle ar hyd y lle. Felly, be da ni'n drio wneud rwan ydy edrych i mewn i'r posibiliadau o gael angorau gwahanol yma, rhai cynaladwy fydd ddim yn niweidio'r morwell, a hynny drwy drafod efo'r pysgotwyr a'r bobl leol i weld beth yw'r ffordd ymlaen. Enw fi ydy Kevin Roberts, dwi'n ffarmwr a dwi'n gweithio i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Gyda cymorth y Gronfa Natur, da ni wedi medru trwsio lot fawr o waliau yn gwahanol safleoedd yn Pen Llŷn mwyn galluogi gwell pori ar y safleoedd yma. Da ni yma ar ben Mynydd Rhyw. Mae'r safle yma o ddeutu 200 erw a mae'r wal gerrig yma yn oddeutu 90% o gwmpas y safle. Dydy o ddim wedi cael ei bori o gwbl ers ta 30 mlynedd wan. Wedyn oherwydd hynny, mae o mewn safle go dychrynllyd a mae angen i borio yn reit fuan. Dyma un darn bach o'r wal sydd wedi cael ei drwsio wan gan y walwyr sydd wedi bod yn contractio ar y gwaith yma ar y safle yma. Da ni'n gobeithio mewn ryw chydig o fisoedd fydd yna borio ryw fath yma, ond fel welwch chi, mae yna rhan o'r mynydd fydd ddim posib i borio efo anifeiliad. Wedyn, yn ystod yr adag hynny, mi ddewn ni ar reitec i fewn sydd yn torri'r eithin yma ac yn galluogi pori yn y dyfodol. Be da ni wedi darganfod efo'r eithin a'r grug yma sydd wedi cael ei dorri'n fan ydy, da ni wedi medru defnyddio hwn wan i gwahanol ffermwyr yn yr ardal i rhoi o dan gwartheg a defaid yn lle gwell. Wedi cael trwsio y waliau cerrig yma. Da ni'n gobeithio, mae hein wedi bod yma am dros 200 mlynedd o ddeutu. Da ni'n gobeithio fydd yr un newydd wan sydd wedi cael ei drwsio yma am 200 mlynedd nesaf. Un rhan ohono fo sydd yn geid o reit unigol ydy, mae o rhywbeth digon del i sbio arno fo. Sydd yn wahanol iawn i wiran a ffens arferol. A hefyd wrth gwrs mae o'n para lot mwy. Fysa ffens arferol mewn lle fel hyn ddim yn para'n hir iawn. Mae'r wal gerrig mewn wrth gwrs hefyd yn creu man wirioneddol o safle da i bywyd gwyllt. Ac hefyd mae o'n creu lle ofnadwy o dda i anifeiliad cael cuddiad o'r tywydd garw da ni'n cael ar y safle yma yn ystod y Gaea. Da ni'n gwybod bod yna lawer iawn o bwyllu wedi cael ei creu ar y safle yma dros canrifoedd rwan.
A wedyn beth da ni wedi wneud, da ni wedi creu pamffled i'r waliwrs mwyn iddyn nhw gwybod os dawn nhw ar draws un o hein. Yn Carreg, da ni'n creu cloddiau o'r newydd allan o bridd i cario ymlaen efo gwaith da ni wedi bod yn gwneud rhai blynyddoedd yn ôl wan. Yn Mynydd Mawr, da ni'n creu mwy o ffensio mwyn unablu cael gwartheg ar y safle yn y dyfodol. Wrth ddod â amaeth a cadwraeth at ei gilydd, da ni'n gobeithio cadw yr rhostir yma am y tymor hir ac yn yr un adag creu safle lle fedar pobl dod allan a mwynhau yr golygfa gwych sydd yma. Da ni'n mynd i Cila nesa i weld clawdd traddodiadol sef cerrig a pridd. Dilwyn Williams, waliwr ydw i. Dwi wedi cael job i adeiladu neu ail-adeiladu wal cerrig. Mae'r darn yma tu ôl chi angen i wneud. A mae'r darn sy'n pen draw wedi wneud. Yn enw fi di Iwan Hughes, dwi'n gweithio ym Mhlas Glynneweddwn Llanbedrog. Mae'r gronfa natur wedi'n galluogi ni i ail-agor y dwytha o rwydwaith y lwybro fewn y goedwig a'i wneud o yn addas ar gyfer y cyhoedd i'w gerdded. Ac o ganlyniad, da ni wedi gweld cynnydd yn y nifer o bobl sydd yn ymweld â'r goedwig mwyn mwynhau yr adnoddau naturiol. Ac yn sgil hynny, da ni wedi gweld cynnydd economaidd a bydd economaidd. A'r hyn sydd yn wych ydy bod y llwybr da ni wedi medru ail-agor trwy'r gynllun Cronfa Natur hefyd yn cysylltu efo llwybr yr arfordir. Mae llawer o bethau wedi bod yn bosib drwy help yr Gronfa Natur. Rydym wedi clirio tyfiant ym Mhorth Meudwy gan greu cynefinoedd deniadol i adar mudo. Rydym wedi cynhyrchu taflen i helpu pobl i fwynhau cerdded gyda'i cŵn, heb niweidio'r bywyd gwyllt nag anifeiliaid fferm. Drwy addysgu pobl bod anifeiliaid fferm yn bwysig er mwyn rheoli'n gynaladwy ac yn gwneud eu profiad cerdded yn bosib. Rydym wedi cyfrannu tuag at brosiect dolydd Cengheuau Tan y Bwlch yn ddiweddar, sydd yn annog pobl i hadu ac yn dangos ymarfer da i bobl. Rydym wedi ailgyflwyno cynaeafu gwymon fel gwrtaith ar Ynys Enlli. Agwedd bwysig o'r prosiectau yma ydy cydweithio mewn tîm, gyda llawer o bobl a sefydliadau sydd â diddordeb ym Mhenllyn. Rydym yn awyddus i ddatblygu'r dull yma o weithio a'r dull gweithredu ecosystem yma yn Llŷn er mwyn gwarchod y tirlun a'r bobl sydd yn gwneud bywoliaeth ar y tir a'r môr.